ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਧਰਮ ਦੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸੱਭਿਅਕ ਦੇਸ਼ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ, ਉਸ ਨਾਲ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਅਹਿਮਦੀਆ ਮੁਸਲਿਮ ਜਮਾਤ ਮੁਤਾबिक ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੂਸਰੀ ਕੌਮ ਜਾਂ ਮਜ਼ਹਬ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗਲਤ ਧਾਰਨਾਵਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜੇਕਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਨਸਲਵਾਦ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਤੇ ਅਜਿਹੇ ਵਿੱਚ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈਰੀਟੇਜ ਮੰਥ ਖਾਸ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦਸੀਏ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰ ਹੈ, ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇਗਾ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਨ ਦਾ ਔਰ ਉਹ ਸਮਝਣ ਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਔਰ ਬਹਿਣਾ ਬਹਿਣਾ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਔਰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਮਕਸਦ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਸਲ 'ਚ ਇਹ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨਫ਼ਰਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਨਫ਼ਰਤ ਦੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਵਾਸਤੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਈਵੈਂਟ ਕਰਨੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫੈਲਾਓ ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਤੱਕ ਹੋਏ। ਕਈ 100 ਸਾਲ ਤੱਕ ਜੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਸਨ, ਬਗਦਾਦ ਸੀ, ਕਰਤਬਾ ਸੀ, ਇਹ ਸੀਟਸ ਆਫ ਲਰਨਿੰਗ ਸਨ ਜਿੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਤੋਂ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਸਨ ਹਾਇਰ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨਸ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਵਾਜ਼ਿਹ ਤੌਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਇੱਕ ਵਸੀ ਪਰਸਪੈਕਟਿਵ ਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ, ਨੌਲੇਜ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਰਿਸਰਚ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਕੋਵਿਡ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਹੋਰ ਕਈ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇਸ ਨਾਲ ਘਰੇਲੂ ਹਿੰਸਾ, ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਜਾਂ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਲੱਤ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ। ਅਜਿਹੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਮਾਹਿਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਹਨ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤਣਾਅ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਹੱਲ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਮਦਦ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। No, it's such actually referral system बहुत ज़्यादा referrals आ रही हैं एंड एक सर्वे भी है, रिसर्च भी है कि कोविड के दौरान डोमैसटिक वायलेंस बहुत ज़्यादा वधिया वा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल तो प्रभ जो सानू ये देखने की जरूरत है कि साडे रिश्ते अनहेल्थी सी बिगिन विथ जिवें मैं पहला भी कहा सी पिछले सैशनस दे विच भी कि जे साडा ऑलरेडी इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ आ ते सानू कोविड की सिचुएशन दे विच असी एक्सट्रा केयरफुल रहना सी या कोविड ने सानू प्रॉब्लम ज़्यादा देनी सी। सो इवें साडे जिहड़े रिश्ते ऑलरेडी वो हेल्थी नहीं सीगे सो फॉर एग्जाम्पल जिहड़ा अगे तुसी रिश्ते दे विच सिर्फ काम करदे सी 6 बजे तक घरे आउंदे सीगे, 2 घंटे अपने बच्चों नाल किद्दां दा भी लड़ लैंदे सी ते 2 घंटे तुसी बाद विच तुहानूं स्लीप कर लेना ते उस बाद सो बेसिकली सिर्फ 1-2 घंटे तुहानूं अपने परिवार नाल मिलदे सी एंड वो जो डिसफंक्शनल भी सी निकली जांदा सी टाइम। पर हुण की है कि हुण क्योंकि होर कोई प्रोग्राम नहीं हो रहा गा होर किते बाहर कोई भी उदां दी कोई पार्टीज़ वगैरह नहीं हो रही, सो साडा जिहड़ा सारा टाइम आ वो सारा परिवार च आ गया एंड जिहड़ी चीज़ ऑलरेडी डिसफंक्शनल होवे उन्हें ज़्यादा टाइम जो तुसीं उहदे विच रहोगे तो ज़्यादा डिसफंक्शनल बनूगी। देखो जिहड़ा कोविड आया ना एक मानसिक प्रैशर लैके आया साडे वास्ते। इट्स नॉट ईजी जिस सिचुएशन दे विच कल्लेपन दे विच जिवें तुसीं कहा लोकां ने जॉब्स लूज़ कीतियां, जिवें लोकां ने बिजनेस लूज़ कीते, बहुत ज़्यादा लोकां नूं आई मीन मानसिक तौर पर काफ़ी वड्डी स्ट्रगल सी। पर उस स्ट्रगल नूं असीं किस तरीके नाल लिया एंड मोस्ट ऑफ द टाइम आदमियों की स्पैशली कि जदों एक स्ट्रगल्स उन्होंने अंदर भावनावां आउंदियां भी मैं लूज़ हो गया, मैं हार गया, हुण मेरे तो कुछ नहीं होना, उन्होंने जिहड़ा फर्स्ट गो आपदे आप नूं ठीक करन दा तरीका हुंदा शराब, अल्कोहल या ड्रग्स उन्हों का तरीका, क्योंकि उन्होंने ये चीज़ां कहनियां औखियां लगदियां, साडा कल्चर समाज उन्होंने कह नहीं दिंदा। आई मीन इमैजिन तुसीं कदे किसी आदमी तो सुनिया कि मैं हार गया, मैं टुट गया वां, मेरे तो नहीं हुंदा, मैं कमज़ोर हाँ, कदे नहीं सुनिया राइट। वो इन्हां चीज़ां नूं ढकण वास्ते बाहर ड्रिंक या कुछ होर एडिक्शन तो कर सकते हैं, पर ये चीज़ां आपदे परिवार च नहीं कह सकते। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਛਾਤੀ ਦੇ ਕੈਂਸਰ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਹੀ ਤਕਰੀਬਨ 5000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਔਰਤਾਂ ਇਸ ਕੈਂਸਰ ਕਾਰਨ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਜਾ ਪਈਆਂ ਸਨ।
ਤੇ 240 ਮਰਦ ਵੀ ਛਾਤੀ ਦੇ ਕੈਂਸਰ ਤੋਂ ਪੀੜਤ ਹੋਏ ਸਨ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਹੀ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਾਲ ਅਕਤੂਬਰ ਮਹੀਨੇ ਨੂੰ ਬ੍ਰੈਸਟ ਕੈਂਸਰ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਮਹੀਨੇ ਵਜੋਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੈਂਸਰ ਨੈਚੁਰਲੀ ਯੂ ਨੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਰ ਜਾਣਾ ਫॉर श्योर ਹੈ ਨਾ, ਬਟ ਸਮਹਾਉ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਫੈਮਿਲੀ ਸਪੋਰਟ, ਸਾਡੇ ਫਰੈਂਡਸ ਦੀ ਸਪੋਰਟ, ਸਾਰੇ ਘਰਦਿਆਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਗੇਵ ਮੀ ਸਟਰੈਂਥ ਟੂ ਕੈਰੀ ਔਨ ਐਂਡ I 20 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਨੂੰ ਐਂਡ ਆਮ ਡੂਇੰਗ ਵੈਲ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਰਿਮੂਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ 4 ਦਿਨ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਫਿਰ ਰੀਕਨਸਟਰਕਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਥੋੜਾ ਹੋਰ ਟਾਈਮ ਲੱਗਣਾ ਸੀ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਬੈਕ 21 years ago। ਬਾਇਓਪਸੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਗਿਲਟੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਗਿਲਟੀ ਕੱਢੀ, ਦੈਨ ਦੇ ਸੈਡ ਕਿ ਦੇ ਹੈਵ ਟੂ ਰਿਮੂਵ ਮਾਈ ਬ੍ਰੈਸਟ, ਸੋ ਆਈ ਹੈਡ ਮੈਸਟੈਕਟਮੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਮੂਵ ਕੀਤੀ ਐਂਡ ਇਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਡਿਫਿਕਲਟ ਟਾਈਮ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬ੍ਰੈਸਟ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ ਤੇ ਉਹ ਆਲ ਦੈਟ, ਪਰ ਆਈ ਮਸਟ ਸੇ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਸਪੋਰਟ, ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੀ ਸਪੋਰਟ, ਇਟ ਵਾਸ ਗ੍ਰੇਟ ਹੈ ਨਾ। ਮੈਂ ਬ੍ਰੈਸਟ ਰਿਮੂਵ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਈ, ਲਿੰਪ ਰਿਮੂਵ ਕਰਾਇਆ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਡਰ ਆਰਮ 'ਚੋਂ 4 ਲਿੰਪ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢੇ। Operation time ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ I think it was 2 to 3 hours or something like that, but I will send home at the same day. As a microsurgeon, I do use a microscope regularly for more complicated reconstructions. But the limits of the microscope that we have allow us to sew together blood vessels as tiny as 0.8 millimeters. Lymphatic channels live in the range of 0.2 to 0.7 millimeters. And so in order to reliably either hook up lymphatic channels together or bypass them into the venous system, that's what we're fundraising for, is this new microscope. We're looking at our survivors and people who are at very high risk of developing lymphedema. A patient may survive their breast cancer, they may get through chemotherapy, they may get through radiation, but some women are still left with that residual lymphedema, a heavy limb, something that still can be life-threatening, that we want to now treat. And this is the next evolution in cancer care as far as we're concerned. And we want to be able to provide excellent care for our patients. ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਰੀਲੈਂਡ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸਬੰਧ ਹਨ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਹਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਬੰਧ ਉੱਤੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਰਿਸ਼ਤੇ ਬਿਹਤਰ ਬਣਦੇ ਰਹਿਣ। The fact that the Canadian and Mexican borders were treated the same way by the United States, the fact that there has been no permanent U.S. ambassador to Canada now in more than 2 years, certainly has a lot of people in the business community questioning whether that so-called special relationship between Canada and the U.S. still exists. Do you believe it still exists? Does more work need to be done to shore it up? And are you worried about the state of Canada-U.S. relations? Work needs to be done every single day, every single hour on the Canada-U.S. relationship. It is necessarily an absolute priority for every Canadian government, and it's a priority for us. That's one of the reasons that I was glad to be able to come to Washington this week and to have a formal bilateral meeting in the Treasury with Secretary Yellen, where we discussed a range of issues. Our government, as I think we demonstrated during the NAFTA negotiations, understands the importance of the Canada-U.S. relationship. We know it takes a whole of government approach. We know, frankly, it takes a whole of country approach with business, unions, provinces and territories, all part of that effort. And that's something that we continue to work on every day. ਅਲਬਰਟਾ ਦੀ ਚੀਫ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਡਿਬਾ ਹਿੰਸ਼ਾ ਨੇ ਇੱਕ 14 ਸਾਲਾ ਬੱਚੇ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੀ ਮੌਤ ਬਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਦੀ ਮੌਤ ਬਾਰੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਸ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। I first want to apologize to the family of the 14-year-old whose death I spoke about on Tuesday. The pain of losing a child is terrible enough without having that loss compounded by a public debate about the circumstances.
I am sorry if the way that I spoke about that death made your grief worse. Since the start of this pandemic, I have heard from many Albertans, including those who have lost a loved one. I reflect often on the impact that our reporting, measures, and every other element of the pandemic response has on them. When I speak about cases and our reporting process, it is not to diminish the losses, whether caused by COVID or anything else. At the same time, we are in a global pandemic. We have an obligation to monitor and report deaths from COVID-19 infection and to be as timely and transparent as possible. In our reporting, we always include all deaths that have COVID as either a primary or secondary cause of death, according to the healthcare teams that were involved in the cases. For example, a primary cause would be someone in whom COVID infection progresses to pneumonia, and this is the direct cause of death. A secondary cause could be a case where someone with a severe underlying illness, such as heart failure, gets COVID, and the infection makes their pre-existing condition worse, leading to death. We report in this way to accurately capture the impact that COVID-19 is having. That is also why our reporting process includes both deaths that come to us where a person has COVID listed as a primary or secondary cause of death, as well as cases with a recent diagnosis of COVID where the cause of death is still under investigation. To make sure we are as accurate as possible, after a death is reported, if there is uncertainty, it is reviewed to validate our information. If that review identifies that COVID was not a primary or secondary cause of death, it is removed from our totals. Every surveillance system has to balance this tug-of-war between precision and timeliness. The more precise reporting is, the slower it is. We have chosen to focus on being as timely as possible in the interests of transparency. Sometimes, though, as in the case reported on Tuesday, the initial information provided to us changes after a review. While the initial report of the death of the 14-year-old included COVID as a secondary cause, we have now received additional information that indicates COVID was not a cause of death.